media aik dom hana kero pilo pini arning kang samapor piposin nili tum tong sikot pen chingrum nang kok ma lipudang te pini nili tum sorlo akiduk kisung ning kiduk aputak sin nili tum chingrum lo nasikedam tang patumidik anarlo nili tum makorte rina rong pipi lapuan arta keong nili tum mapaya purun la woi sitame nili tum sorlo tum kai keta ke jok wanave labang so putak nili tum ning duk pik aposi piposi nili tum phan sorlo tum phan kai keta ke jok wana ki pipedet ma lipudang te isi ke nili tum ning duk lo la penili tum pudaming tung la ke law and order tum ki pangkreve pusinili tum ke jong daming tung athe pi podma lipudang te ke dam tang lapu an arni long setame sorlo tum phan ke la akisung matang te kaita rap murder la pule chelang lete chelang athai masiawe arni wang penrap ingting wang penrap nili tum kathe anglo putang te sorlo kisung sorlo phan ka chenek labang so music arni wang same che thek long la ke pi podma le putang te law and order tum alang le tum othip the der posi non purni setame la ok chumpran ke claim la pen ot lang no ke claim atum ke lang tum ke claim kroi bom lo dam kroi bom lo nili tum sor lo phan ke jogwan long le der lo la pot si nili tum sor lo hina bang ke ning duk pik lo nili tum sor lo tum pi pot lo la ana ke bob lo ma nili tum la ana ke boy lo ma juye thai we da ma thai we lo ma nili tum non ke paya phurun lo alang li ke mithang he marbung aphan ani om ke chojia phan se alang li ke la an ha ke lo inglongar lok setame alang li ani om aphan si kabor i la so kam ke dam la so sai ke claim long anta nilitum mithang phan kaita sorlo pulote okchum pran nilitum saita claim noma dam noma nilitum la posi sarkar kachari tum setame ke dam tangarni pen an setame non anta nilitum han ke ot ke pangkreve la ke sorlo tum hana man ke pipe pusi nilitum ke ning duk lo ning oilo aposi nilitum non ke wang jilang anta sorlo tum phan juye thaiwe dama thaiwe nilitum man penga we lipudang te sorlo phan ke nang pawir de sike melo nilitum sorlo ke dopu pier the thak sorlo tum juye thaiwe klema thaiwe nilitum ta ning hang nilitum ta banga son sopin so tum ke thek kere akache pang tui dun kacharli pendang lok bidi sore kado ka we arlenge the ta mando ning tung duk sida mini tung ke sorlo tum ke kai kita la so ke che jordan je che keng kama pha nilitum man dim ave aposi pini ning duk lo jasemet law and order atum ke ot pangkre we pot bang ke nilitum ning duk lo lalo ita nilitum ke la so putha ke chuning ri lolo la simo pen ta nilipulo sorlo phana mana ve pin nilitum phan ke jong hele chang ningri jong hele nilitum chiru charnap jong hele hang pangtar hang taram sitame nilitum phan ke kai kita nang deng de la sila an par le pudang de nilitum hang ke sorlo tum ke juya thai velo pot dam thai velo pot nilitum phan ke ang tona sorlo masi nang pawir thu det khang jang oi la lo nilitum ke pudami ke la bangke amithang ani om ke chojia phan alang sai ka chutiki lo la se arta ta do olo pini klim so mara phan pendang lok hasar pisar phu pe phuruna phan anta nil tum phanang ton te derlo la ka lang ani om ke choya phan si la so sai ke choklem dam long pen si nang ka che voice si la so kisung ke pho pu si nil tum ma thengno mate bir ta long pen si ta me long dun lo ka bingo to mas konsil asia ma phan labang so ago to na long nali tum hoi pen chuni kisi ka chuni ka to labang so putha arti ponangji lake pung tung lo ate alang litum ke boy bin no ahe marit punon setame ilitum mane alang tum boy pik mithanga chor setame ko pine ke chosoi ke choret lahai chokar bar bom pense alang litum ani om phanta che pangreng aposi ahe marit la pena piso na non ke reng pung lang asomar do la pena chor do ala chor bang setame kiso kai keta o kapran meme la sila hai bang ke lang pidun tha mate lang pidun vek tha pusi chuning ring tung la bang ke